hi. Lungdam huai mahmah ei. Pitek le putek tuni tan ciang zong Topa in hong kalsuanpih, hong nuntaksak. A tate in hih banga, a tute in, a tate in hih banga, amau mai-ah an kuang luina khawng hong zat uh ciangin ah lungdam huai semsem mah tawh, amau thupha piakna mah tawh gamtang in ah na va sem uh in ah, ka pu ka itna, ka pi ka itna ci in ah hih banga hong lah uh ciangin ah etteh huai sa mahmah ing. Bang hang hiam cih leh mun dangdangte ah ci mai ni. A siat gen hi khang in. Mun dangdangte ah cina in ah lupmun tung ngak in, tua pen an nekpih ding ci he that kong mawk in cih zong om thei. Tun tua hi lo in ah inntek a an hong nekpihte mah zong pilvang sa mahmah ing. Nu le pa muhna ah, nu le pa nek zawh lai in ah i hih zawh leh hoih. A kitangsam khempeuh a om leh zong amau tavuan ding i tute i tate mah hi. Tuni in ah hih banga an kuang umna sungah hong kihel i khua le i tuite ahi zongin, tua inntekte hong thugensaknate i pi le i pu mahmah in zong tate thupha pia, tute thupha pia, ei i pate in thupha hong pia man lo a hong sihsan hi ve. Na khamphan mahmah ve inntekte, inntekte innkuan teng ve. Na khamphan sa mahmah ve. Pi le pu in, nu le pa in ah, a dam sung ua thupha pia thei cih mawk pen, thupha pia cih mawk pen, angtan huai mahmah hi. Huai mah bangin ah, hih bangte ah zing khawng ciangin ah, a tun a na ta hen. Amen. U Pu Mangte nupa tute in ah an kuang luina an nekpihna hun phang pia i Topa in minthanna ngah ta hen. Amen. Pai mimal khempeuh, a uap mimal khempeuh tungah zong i thuphate thakin tung ta hen la, a tata hen in na mimal kim Topa in thupha pia ta hen. Amen. Hun ka zat ta nai 3 nai 4 ta hi ve, na tun ning koi ci hiam gen thei keng hi. Lim lang, lim lang dong kong na kia hi. Siangtho lian 27 a neu 4. Piancil Lai Siangtho a lian 27 a neu 4. Ka sih ma-in nang thupha kong piak theih nadingin kei duh bangin an lim hong bawl inla, ka nek dingin hong paipih in, a ci hi. Isaac in a tapa Esau hopih laitakin Rebekah in na ngaisim hi. Sabengin a ciahpih dingin Esau gamlakah kuan ciangin Rebekah in a tapa Jakob kiangah, na sanggampa Esau tungah na pa thugen ka za a, ka sih ma-in Topa mai-ah nang thupha kong piak theih nadingin ka nek ding samatsa hong paipih inla, kei a dingin an lim hong bawl in, ci hi. Roma Lai Siangtho a lian 14. A neu 17. Roma Lai Siangtho a lian 14, a neu 17. Bang hang hiam na cih uh leh Pasian gam in an nekna tuidawnna a kip kei hi. Kha Siangtho hanga kingah sianthona, kilemna le lungdamna a kip hi. Thu siangtho simna tungtawn mimal kim a thakin a Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam hang ei leh. Hun bawl ding zong kiging khol lo ve. Upa pa in ah, hun khat bawl leng hoih lo ding hiam aw, ci bawl in tekte na cih ciangin ko te kizawn sim in ah hong paito in, hih pan zong hiah guitar tum ding kaibu zong na om mah tawh. La sa thei zaw deuh zong hiah nupite na om lel in ah, a tangtang om to mawk e. Tua ciangin ah inntekte pen, inntekte nupa, U Man Dim, U Pu Mang, thupha nang ngah mahmah hi mate, tusawnte muh in, innkuan bangkua sung pen khangli kithuapna bangkua hi a, telsiam in Topa'n kuang ta hi. Amen. Mang Lian Thang maw, Mang Lian Thang kiangah Mang Lian Thang mo nei nai a. Nei nai lo bek in, tuan nei lai la khang nga bang. U Pu Mangte a khan lai un a, ka cil penpen in nusia pah lian teni ma zato lum ka sang kah lai. A sisa kipu zen ai. Accident kei maw ka i naupangte maw. Hun khat lai in a thusuakte, thungen teng pai in a, inn sungah tua dan khang gui, mate nau sihna gui om in tua suksiat ding i ci mawk ai. Tua zawh bel phadawm zaw deuh ai tam ai kei la mau la nau tawp kai diam thei lo maw. In Cintawng pasal ah hong suak ta in a, cih dan teng hi teh. Tahawm thawh mahmah maw. Tua in suan le khakte nei nite zongah tamzaw om hi na. Thupha lian mahmah i cih pen tuni U Pu Mang 85 kim pha ta ding maw, 90 pha ding ta. U Man Dim bel nau zaw deuh maw. Kithatuak in a maute gol lo lo, neu lo lo, kithadom ding in a pa lek lek lek. U Pu Mang lampai le khe kisai lek lek, khe dang pa bul lai lek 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 lek. U Man Dim zong tai lek lek ai maw. Khuapam ka khawh lai ka neu lai na. Lamlung pate suangpi khawh lai uh hi na. Zingtang sawl ding i nute pate un lopi a sakol khong a om. Zing vai hong kuan masa penpen U Pu Mangte kuan hiam tang ai, amau nupa masa. Lek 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 kidel suk kai. Vai ciah masa mahmah hi leuleu. Nai 3 le lang a sat nak le vil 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 sa to. Kuan baih ciah baih. Zo zo den kei. Kilong ngai ta buang in a. In. Tu le tate ang nei in a, tuan le khakte ang nei in tuni in a. Tute tate tung panin pi le pu lunggulhna mah tawh, ngaihna tawh, an kuang luihnate, i vaihawmtheihnate zong, i pi pute itna, eimah le eimah mah tawh kuamah teh kikaihkhopna zong hi in a, a lamdang Topa thupha hi ci-in a ken nuam hang ei. Inntek pipi, Pi Luan Vung, Thawn, Dia Thawn nu, kuai pakai ta. Tate Khu Mang nu, tuate khaici hoih mahmah i khua sungah maw. He ta leu la, gen lo, nuam ta leu la, tam gen lo. Om lel maw kai ve. Mo lakah kam tawm mahmah uh ai ve. A tu a tate khui sam cin. U Pu Mang zong a va la kai ve, zukhamte bel leng nuam bek in maw. Ka om kik kai ve, a dik mahmah maw. Ci dan, amau te citak mahmah in a, ai leklekte hi. Topa'n thupha hong pia, sum le pai zong lunggulh mah hang. Inn le lote, hoihte zong lunggulh mah hang. Tuni in a, nuntakna i cihte pen sum le pai tawh kilei thei leh. Tul teng, tul teng za lei nuam mi tampi om ding hi. Nu le pa, ing kik ding ci leh, teng tul teng za tawh. Ka dawn nuam, ka dawn nuam, pe nuam. Teng 500 zong ka pe lai. 350 ko ngei ngei. Nungin ka nai lo set dingin ka pa tun ki chet ai dim mai.